viimaseks teemaks täna, mis on võib-olla nagu meie jaoks kõige nagu pommuudis või selline kõige tähtsam, on varajane oder Volmari, mis on samuti Soome firma Boreali meile antud paljundamiseks uus sort. Ja varajane oder on siis Eestis tähtis sellepärast, miks ta nagu populaarne, et õigeaegselt saab põllult ära, et saaks veel talivilju panna, talirapsi augusti alguses. Ja vanasti varajane oder ei olnud saavikas, kuid nüüd on järjest aretus läinud selles suunas, et on saavikas. Ja siin meil ongi näha Boreal, meie koostööpartner. Ja Boreali sort on siis meile pakutav Volmari, mis on jüva edasiarendus. Ja edasiarendus seisneb selles, et on veel varajasem 4 päeva. Ehk on võimalik koristuskonveierit tuua veel ettepoole. Volmari on lühema pikkusega, mis annab talle lamandumiskindluse. Antud põllu peal siis on näha lamandunud viljaalad, mida keegi ei tahaks näha. Et seda vältida siis tuleks lamandumiskindlam sort valida. Samuti on Volmari haiguskindlam võrklaiksusele, mis on siis üks odra põhilisi haiguseid. Ja olen teile teinud sellise tabeli, kus on teised odrad sees ja 3 sellist põhihaigust ja riiklike katsete põhjal 2011–2013. Ja kuna Volmari on hetkel siin veel numbri all, siis olen pannud siia Soome riiklikud katsed juurde, kuna see on nagu pikema perioodi jooksul, et praegu Eestis on ta esimest aastat. Ja Soome riiklike katsete järgi on Volmari siis haiguskindlam võrklaiksusele ja äärislaiksusele. Nagu ma ütlesin, et ta on varajase odra kohta saavika ja kohe ma näitan teile tabeli, kus on näha siis tema saagikuse potentsiaal. Ehk siis Volmari on jüvest kuskil 600 kilo saavika. Nagu ma ütlesin, ta oli lühema pikkusega, mis andis siis lamandumiskindluse. Samas ei kaota ei 1000 tera massis ega ka mahukaalus ja kasvuaeg on lühem. Kui nüüd vaatate hinnakirja, siis seal on näha võib-olla tõesti, et Volmarina hetkel tundub kulukam, kuskil 60 eurot tonn. Kuid siiski, kui te võtate külvise norm, on 170 kilo hektarile ja kui see ära jagada 1 hektari kuluga, siis on kuskil 10 eurot tuleb tonni kohta rohkem maksta. Kuid kui te võtate, et 600 kilo saab saavikust rohkem, siis see teeb vahe tasa nii seemnekulu osas kui ka jääte veel plussi. Selline väike lihtne matemaatika võrdluseks kõrvale. Et see oleks nagu täna minu poolt kõik. Ja kui on veel küsimusi, siis